Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Marc, 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modé beci bura hálot Rohingyar uore guzori zar, Allaye bekkúnore gom rakók, amin. Ruzar modé hotá hoibálla niyot no accíl de hotá iín, ziín video foila no di, hotá no di, híya iín ekkuwar dibálla gorér. Perecani tuáñrattú háilla gazar de no, bekkúnottú zar. Toi Allah bekkúnore perecanittú gom gorók. Añárattú ekkán kéyal gorá foribó de, añára bout age foóñiccí. Ke? Añára bout age foóñiccí. Kessú no accíl de zaga yíanottú, añárattú kessú no accíl, añára kessú no sintam, añára kessú hoói no fari, duniya hoçé hoói no fari, dec hoçé hoói no fari, zaga híinottú añára hoçé aiccí, Allaye añáráre hoçé ainné, añára beci, dase ekkán mozbut, beggún siní de eilla zagar modé añára aiccí. Mane, Allaye añáráre morhala ibár modé ainné. Te añára tohón agor dóle bekuf nái. Toh ham íba asé, en hoilé beci cúkuriya, nái en hoilé aró beci cúkuriya, alhamdulillah. Kiyá? No tháile aró ham beci sole de. Folostinor hálot só, aijja Folostinor mazé gotá háilla beci maijjé. Folostinor hálot só. Ónora ei video link gán ikká tikká share gorí do. Hone ki zodi goli sai kiyá, kiyá bout manúic asé. Toh Folostinor hálot só. Eçe Yahya Sinwar hoódde híba cóhid ói giyói, Ismail Haniya hoódde neta híba cóhid ói giyói. Ítara boi roiyé niki? Behétor faisala lodde ítara aró. Yáttu baró bes faisala lodde kiyá? Ítara moidani no. Moidanor mazé tara ta asé, lekin ítarattu baró bes asé. Ítarattu baró mozbut asé. Tuñí zindigi yián keén goittá? Yáttu baró behétor zindigi asé Allah tuáñre dedde. En hoilé, hétolla tuñí basiyóre honó faida no. Tuñí basile tuáñlla aró mosibot. Hétolla ítara nize baze jongot zaiyóre, nize baze cóhid ói giyói. Tuñí dekó to, Allah. To ehón añárattu añçurot báñgi giyói fán endilla lage. Añára ká añçurot báñgito? Ze añçu diyé Allaye mozbuta, añçurot no báñger. Kiyá? Hé to añárar sáñte ziba, añárattu homi mehésus ór, tuáñra mehésus buli buzór. Añárattu homi ziba mehésus ór. Hé to híbaye añárar bái beradorre átot loiyóre híbaye goijjé de no. Añárar báiyainde goijjé de. Híbaye ki diyé de? Hókum. Hé to ehóno añárar báiyain híno asé, añárar hókum manoiya asé, hókum goróinno asé. Ehóno asé. To baki hotá dui dóilla fúnidde, hotá dui dóilla fúnidde, kiyé hoódde, górot zaga mozin foóñiccói. Iín baade naiyédde hóbor, beimán ókkole beimani gorí nelai diyé en hoór. Kiyá iín zeéñtte uite aiccé, kemor mazé 15 tarikká, 16 tarikká ham óiye, aijja de 18 tarik, 19 tarik soler. Battá na? To hone zibá uggúa UN or uggúa Secretary General uggúa no accíla. Mor zeddúr kéyal, ítarloi dol óibolla. To engori át théngeri diká za foré, tuáñra beggín endilla ekkán ciz buzó, át théngeri diká za foré, át théngeri di za no foré de no né. To át théngeri di mani bekkín maincóttu zaiyóre tohón dola wago no foré. Há, yíano sóiyi. Íbattu zaiga dola ói foré, manúic zai di feçai no faittó né, yíano sóiyi. To zeto motta manúic di feçaiyé, héto motta maincé dúka diyé. Yián kiyal goijjó, foóila sáator manúic óiye de íba Mohibullah. Allah rahmot gorouk, mori giyé, íbar fiçe uore hono atta bañiyóre faida no óibo, mori gilé hoódde íba miskin. Ki goijjé no goré, íbar amolor uore depend goré, caca kuli diyé Allaye, tui ki goijjós ín tui sa. Ha ha. Te en hoilé foóila cúrur beimani, goddari óiye de íba Mohibullah. Zeçé dol óito di feçaiyé, híntu firi no aiyér. Mane Rocida Banu loiyóre de Mohibullah loiyóre. Yar bade zaiyóre, yar bade zaiyóre, híba hé to eçe, Mohibullah héçe, akéri thaim foijjonto dá thík accíl. Tuáñra ziín ziín hoiyó, híin híin hoiyí diri, tuáñrar hotá mozin eçe, aññí hotá ókkol diyí diri, híin ten uddá hoil. Fore híntu aiyóre ar dola no. Beimani. Yar bade tará tará ki manúic ókkol banaiyóre di feçá, manúic iín. Oçé dol ói faille ar hotá ikká no aiyé. Oçé dol ói faille hotá ikká no ane ar. Ikká ikká dola no. Toh uggúa dhoóñr banaiyóre, ei tui za, mosúl óiyore, tui gorgói hamiyan en hoilé, toré di feçáile tui ki ói zos. Endilla endilla tará tará kaze ógi ói, tui ibá akéri morhala, akér foijjonto nizottú aá foijjé de. Akér foijjonto ibálla nizottú aá foijjé de. Nizottú aiccé, nizottú aiyóre nizor faida yián óiye de. Toh, itarare dure hoçé gañtor murot loi zaiyóre dahár goi, gañtor murot no, mica hañsotti. Hé dur dure ki ham zaibo, héçe ki ham, itara héçe táito aiccé de héçe no. Dabai goitto no aiyé de manúic uggúa. Mane, te ibá héçe aibó né. Lekin mojburon, ó bála dol óito aá foijjé de hé hísabor uore, itara hoóidde, kemot uggúa, sorkaror order no mane de uggúa department uggúa roiyé. Kemot buli no, añára Bangalor modde guñça asé, sorkaror order no mane de. Tuáñrare age hoilam. Toh, itara buçur guri dóriyóre de asé, ham tam guri, futu mutu wagaira magaira iín goilló de eriya. Toh, ei zaঁ goijjé, taঁ goijjé, ehón foijjonto, añárar control bar kule añára, de asé, ducmon ókkol añcé de. Ducmon ókkole hodún añcér, perecanir añca. Kiyá? Añárar eçe goru les baidda óile, goru les baidda óile beci federa dahá za. Rohingya koum hodún les baidda óiye diya. Les baidda mane les haça ari. Toi les haça zettót ítara lesor matá yíane ikká tikká lari saá. Lesor matá yíane ikká tikká, ikká tikká lari saá. Lariyére ikká uggúa, ikká uggúa lari saá. Háleke fiçót boiyóre masíye fum mari zargói. Aifer hotá ar inda aidi. Toi yían, Rohingya hotár mazé mesal bone duwa. Fiçót boi Keén? Les nái buliyóre baijjai no faredde. Fiçót boi masíye zulúm goríyóre zargói. Haré? Goruré. Ya zedún les ola januar asé ínoré. Fiçót boiyóre zulúm goríyóre zargói. Lesor gurat boiyóre, happit boiyóre zulúm goríyóre zargói. Mogor ó ítattu de les nái, ítar yían baiddo ói giyói. Toi íte les lari saá, uite no lore. Kiyá no lore de? Tattú les nái de. Yá hodún añárattú les baidda hodún manúic asé. Les baidda mane tattú les nái. Ene? Toh manúic híine ki buzér? Hode, añára toh hoddin óile ayaci goijjí, endilla ekkán añárar dilor mazé lo. Añára toh hoddin óile uggúa de asé janda añárar soille, soleibó samottí añárar báinde ziín ham goríbo. Kúlasa, bas añára kessú entezaror mazé, añárar kessú, añárar Rohingya ókkol, Rohingya bái boin ókkol, Rohingyar maiyafuain biyáidin ókkol entezaror mazé boói de amoror entezar, amoror entezar, amoror entezar motolob, Mayutek ar ó afokodda, zintú gari aiyé. Zaga híyanot de yián zodi tíaile Mogottí belin loi aiyóre añáráre maribólla ki nái? Nái, añáráre maribólla nái. Asé né? Añára zaiyóre zodi afokodda látti de Mayutek ottú tíai giyói, honó kunottí Mog añáráre aiyóre Mogó osíbollai, uhú, furai giyói. Kiyá Mogoré Bormaiyé maredde. Pelin loi marile Bormaiyé maredde. Baade no añárar Rohingya koum ekkán, ekkán cisor mazé tiyari. Rohingya koume ekkán, de asé, ó, entezaror mazé tiyari. Ki entezarot kiyólla? Hámaka honó kiyé honó añáráre bol dibó ni? Añára yián goríbar agottú honó mikká zaiyóre ekká announce gorí farim ni? Hodún cis asé toó. Tuñí raite raitbór háñçi íñse goi uorainna aiyér de óile tuáñr háñçi notí aibó, háñçi notí aibó, tuáñr ban notí aibó, mat dóri no faribá. Yián buzá foribó. Zobinottú foida ói aá foribó cis. Toó tuñí sistemor uore tuáñttu honómikká zaiyóre enounce goríte, honómikká to abas di, honókiye tuáñre modot gorér né, honókiye tuáñr fóti asé né, nize nize manúic no, nize nize manúic no. Mogollai ducmon hoó asé, héçe yíano saá foribó. Ekkán hísab gorí saá, uno Mogoré hozone dei farer, hé, mottor zaiyóre tuáñttu bóle bóle mari no faribá. Point of view, mani tuáñr hamor muda dóriyóre de asé kura foribó de hoikká kuri kuri za forer. Keén? Undure gat kuror, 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 undure hoddúr zaiyóre, undure ákuala gorí fele, mani duhákua gorí fele, uggúa ikká zagói, uggúa ikká zagói. Tuñí ikká giyé de íba, de ikká giyé de íba, cúruttu lóti kuri aiyóre, hákkuar muk foijjonto no aiyóre, tuñí agottí dháp façi no faribá kiyá, undur honó uggúa, uggúa, hákkua ubat giyé né, yían saá foribó tuáñttí. Cóijjo ókkolé siné. Toh point of view, tuáñre honikiyé musáada gorér né, cis yíanolla. Ekkán óilde ar Mogólla ducmon hozon? India Mogór ducmon né? Noó né, ói né yían saá foribó. Kiyá zaga yíanor thíkite. Cina Mogór ducmon né? Ói né, noó né yían saá foribó. Toh Borma Mogór ducmon ói né náki noó yían saá foribó. Iín saáiyoré zodi tará bekkúne zodi uitararé thok héen gorédde óile tuáñraré ek raite fúrai felaibó. Tuáñrattí matát mazé yíano raká foribó. Tuáñrar matár mazé yíano raká foribó. Te hétolla hámaka kessú bol óiye de híin loiyóre tuáñrar ham nosolibó. Duwa ducmon hondunúare banai faijjó. Mane tuñí goríba de ducmone, tuñí maribá de yíanor mazé te nomoribó. Ducmone maribó de eda hottí íte morit fare de. Ducmone maribó de eda hottí íte, ducmon honnúa boinné. Tuáñttí ítar loiyóre join dite age foribó. Zeén niki Amerika Irakot maribár cómot de Kurdir loiyóre millil. Kunuttú zaiyóre, kintu asté asté ítara nize baze dahái diyé. Yá tuáñra uggúa foñijja foódde óile éçe bútotti. Yá Bormáre foñijja faa foribó, yá Hindustanor inoré foñijja faa foribó, noóile Cinar inoré foñijja faa foribó. Toi Bormá toh mojburor mazé óite fare foñijja tuáñralloi bonit fare. Lekin Hindustani, Cina de honó tuáñralloi no boni. Híinolloi bonibólla bóliyoré tuáñrattú, tuáñrar baf ókkol, tuáñrar bái ókkol, halloi taalukat asé saá foribó. Halloi taalukat asé, héçe, ítarar loiyóre milai dibolla, Cinai híntu bol ósibolla, Hindustanottú bol ósibolla, ítarar loi halloi taalukat asé Arob ókkolor bútore, hotá, híino saá foribó, híino saá foribó kiyá? Noóile tuñí kopka mari diya hoitá, noóile hotodin agottú tuáñttú maijjó ói zaitoi, Arkan yían tuáñr átot aái zaitoi, Arkanor oddók silsila tuáñr átot aái zaitoi. Ene afok foijjonto. Baade no goró kiyá, no gorér kiyá, yían tuáñr hoidde, uitará zodi oçé hestan fadde óile tuáñre kadáin kadáin bare bare aiyóre tuáñre attack gorat táibo. Ítarare endila bara óile tuáñrar marar mazé ekkore naitam mainna cíl loi zagói, sujjor tolat fei diya foribó. Héndila mari farodde óile tuñí mariyóre furai farodde. Worna cisíba mariyóre furai no faribá tuñí. Tuáñr kobza gorí no faribá. Toh kobza gorí no faille tuñí kiyá eçe tuáñr bollam furaitá, hétolla no goró de tuáñr koume, tuáñr báiyainde. Noóile hítara hétolla de tuáñr ín gorí fare de héddur, tará ready asé. Tará ready asé. Dekó, toh, baki de asé, yían ekkán point. Ehón sobsete boro óilde añárar de asé, kiyólla eçé aiccé en hoódde óile hoóidde endilla yá. Ítarloi dol óibolla aiccé mor kéyale. Mane pakka gorí tuáñrare hoói no farir. Hoói failleyo hoói no farir. Tuáñra kin tuáñra buzó na? Beggín kiyá mottí buzita? Tuáñra kin tuáñra buzó? Te en hoilé íte yá ki hoór? Mogol loi bóle tattú dol ówa foribó. Ehón BBC ttu hoóiyore zargói diya asé. BBC ttu. ဖြစ်တယ်လို့ BBC က စုံစမ်းသိရှိရပါတယ်။ IFA မြန်မာပိုင်းရဲ့ ချိန်ပြည့်ဝန်ထမ်းမဟုတ်တဲ့ စာချုပ်နဲ့ တာဝန်ထမ်းဆောင်နေတဲ့ အားကိုးနေရတဲ့နေရာတွေ၊ ဒီတောထဲတောင်ထဲကလူတွေအတွက်ကို မရှိမဖြစ်ဖြစ်ပါတယ်နော်။ ဒါကြီးတွေသာမရှိတော့ဘူးဆိုရင်တော့ တောထဲတောင်ထဲရောက်နေပါတယ်ဆိုတဲ့ပြည်သူတွေ နိုင်ငံရေးနဲ့လည်းအများကြီးကွာဝေးသွားလိမ့်မယ်။ ကျွန်တော်တို့လေဘေးတွေ၊ ရေဘေးတွေ အဲ့ဒီမှာလည်း ရေဒီယိုတွေ လျှပ်စစ်မီးမရှိရင်တော့ အတွက်ရုန်းကန်ရတဲ့အိမ်အတွက်အကြီး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကတဆင့် မြန်မာဘက်ကို လူသားချင်းစာနာမှုအကူအညီတွေပေးအပ်ဖို့က ပဋိပက္ခမှာပါဝင်သူတွေရဲ့ခွင့်ပြုချက်လိုအပ်တယ်လို့လည်းဆိုပါတယ်။ ဒီအပေါ်မှာ အာရက္ခတပ်တော်က ဘယ်လိုတုံ့ပြန်ပါသလဲ။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ရောက် ရိုဟင်ဂျာတွေဘက်ကရော ဘယ်လိုသဘောထားရှိပါသလဲ။ ကိုဖြိုးကပြောပြပေးပါမယ်။ အာရက္ခတပ်တော် AA ရဲ့အရှိတရားအရတော့ နေရပ်စွန့်ခွာရိုဟင်ဂျာတွေအရေး အာရက္ခတပ်တော်နဲ့ကြား လိုအပ်တဲ့တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေးတစ်ခုကို လုပ်ရမယ်လို့ယုံကြည်တဲ့အကြောင်း ကုလအထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ်က ပြီးခဲ့တဲ့မတ်လ 15 ရက်နေ့ သူ့ရဲ့ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ခရီးစဉ်အတွင်း သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲမှာပြောခဲ့ပါတယ်။ We know that in the past UN or Secretary General e hoódde Rohingyare fargaraibólla Arkan .aa loiyóre Mog bagi loiyóre hotá hoibólla beci zoruri óiye en hoódde. Hotá buijjó? Itarar loiyóre dol óiye, mane uitar loiyóre dol ówa forer. Mor zeddúr buselor híyan endilla dehá zadde. Toh, mane Arkanor te .aa loiyóre, tar loiyóre dol óiyore Rohingya fargaraibólla buliyóre kucíc gorá forer. Yíanor mazé AA yó hoódde Rohingyar uggúa sistem uggúa asé de íba yó añárattu zari hoikká gorí fari, añára bába sinta gorí re ineri. Relations between the Rakhine and the Rohingya communities were not easy. အတိတ်ကာလမှာ ရခိုင်နဲ့ ရိုဟင်ဂျာ အသိုင်းအဝိုင်းနှစ်ခုကြား ဆက်ဆံရေးတွေ မချောမွေ့ခဲ့တာကို သူ့အနေနဲ့ သိရှိပြီး ရခိုင်မှာရှိတဲ့ ရိုဟင်ဂျာလူထုအခွင့်အရေးတွေကို အပြည့်အဝ လေးစားဖို့ဆိုရင် AA နဲ့ ထိတွေ့ဆက်ဆံမှုတွေလုပ်ဖို့ အရေးကြီးတယ်လို့လည်း သူက ဆိုပါတယ်။ တစ်ချိန်တည်းမှာပဲ နိုင်ငံထဲမှာ Mani Rohingyar hotá zodi bekkín Rohingya kissú mana sána mani sáni faredde óile, tóile AA manedde óile, Rohingyaye tóngso goredde ín fúnedde óile, kissú de asé AA bagir loiyóre hotá hoibólla zorurot óiye. Ite hoódde eto beci easy, yani, zorurot óiye tarálle dol óibar, mogor ham asán no. Mog dol óibo né? Añáráre gínoré dol óiyore, giya de asé ki nam hoó, uottí faní sári di, tolottí toiya boái di, itaráre dórai bidiyó re, ikká gorí, ikká gorí, ya ki añára sóijjo no hoi no farir, baindé no hoi no farir, kiccú hoi no farir. Óito? လူသားချင်းစာနာထောက်ထားမှု အကူအညီတွေကို အရှိန်အဟုန်မြှင့်တင်ကူညီနိုင်ဖို့ လိုအပ်နေပြီး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကနေတဆင့် ဒီလိုအကူအညီတွေ ဖြတ်သန်းပေးအပ်နိုင်ဖို့ရာ ပဋိပက္ခထဲမှာ ပါဝင်သူတွေရဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုတွေ လိုအပ်တယ်လို့လည်း သူက ပြောပါတယ်။ ကုလသမဂ္ဂ အထွေထွေအတွင်းရေးမှူးချုပ်ရဲ့ ပြောကြားချက်နဲ့ ပတ်သက်လို့ AA ပြောခွင့်ရ ဦးခိုင်သုခ ပြောတာက ဒီနယ်စပ်ဖြတ်ကျော် လူသားချင်းစာနာမှု အကူအညီပေးရေးကိစ္စနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ဒါဟာ ကျွန်တော်တို့ဘက်က တောက်လျှောက်တောင်းဆိုနေတဲ့ ကိစ္စဖြစ်ပါတယ်။ ဒီအတွက်လည်းပဲ ကျွန်တော်တို့ဘက်က ဘာမှတားမြစ်ကန့်သတ်ထားတာမျိုး မရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ကတော့ ဘက်မလိုက်တဲ့ နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်သွားဖို့ ကျွန်တော်တို့ဘက်က အဆင်သင့်ရှိပါတယ်။ AA နဲ့ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေးအကြောင်း မစ္စတာ Mani AA ttí naingan dagar bideci songstha, bideci part ókkol loiyóre dol óibar beci hotá asé, beci zorurot asé. Decór mazé modot sodot faibolla de óibolla. Ítara e bagiye saádde bideci ókkol loi dol óibolla, bideci hítarare support goríbolla, modot goríbolla, ítara saádde yían Rohingya loibolla no. Ar Rohingya Moge loile kiyólla zaibo? Moge loile honikiye zaibo né? No zaibo. Kiyá Rohingya héddur begairot aijjó no, illa. Ruza hísafe noóile bicí gail ditam. Hozzon manúic. Éle bútotte ehóno ezzon asé, saiyó, hotá fúinno. Guterres ပြောခဲ့တဲ့အပြင် ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲ လက်ရှိမှာလည်း တိုက်ပွဲတွေဖြစ်နေတဲ့အတွက် ဒုက္ခသည်တွေ နေရပ်ပြန်ရေး အခက်အခဲရှိနေတယ်ဆိုပြီးတော့လည်း မီးမောင်းထိုးပြောပါတယ်။ ဒါ့အပြင် တိုက်ပွဲတွေအားလုံးရပ်စဲပြီး ဒီမိုကရေစီပြန်လည်ထူထောင်နိုင်ရေးအတွက် အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံတွေနဲ့ နိုင်ငံတကာက ဖိအားပေးမှုတွေ တိုးမြှင့်ဖို့၊ တခါ ဒုက္ခသည်အရေး ဖြေရှင်းနိုင်ဖို့ရာ မြန်မာနိုင်ငံကို စည်းရုံးမှုတွေ လုပ်ဆောင်ကြဖို့နဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ်ထဲ လူသားချင်းစာနာမှုဆိုင်ရာ အကူအညီတွေ ပေးနိုင်ရေး ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကနေတဆင့် လမ်းကြောင်းသစ်တွေ ပွင့်လာအောင် ဆောင်ရွက်ကြဖို့ စတဲ့အချက်တွေကိုလည်း ကုလအတွင်းရေးမှူးချုပ် ပြောခဲ့ပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ Bangladecótti rasta kúli diyére modot foóñse fán. Dimokrasi abbar decót aiyé fán. Aiyé, keéngorí aibó, ínor de asé sistem ín zanai di fare fán, zane fán, torika hín, bideci ókkol goli fare fán. Cis ínore de asé Antonio Guterres hoódde Secretary General íbaye de asé kúlasa gorí hoói diyé. 2017 စစ်တပ်ရဲ့ နယ်မြေရှင်းလင်းမှုတွေအတွင်း ရိုဟင်ဂျာတွေ သိန်းနဲ့ချီလို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံဘက်ကို ထွက်ပြေးခဲ့ရပြီး လက်ရှိမှာ ဒုက္ခသည်အရေအတွက် အနည်းဆုံး 7 သိန်းလောက်ထိ ရှိနေတယ်လို့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက်ကလာတဲ့ သတင်းတွေမှာ ဖော်ပြပါတယ်။ AA Bangladecór mazé de ehón 2017-ot military loiyóre giyói de héçe bútore manúic, héçe bútore giyói giyói de military de asé mari zuri fargai de, yade héçe 7 lak foijjonto asé en hoór. Ar gin farai goi en hoito saádde, Bangladecótte aiyér de hóbor ma fa zar itara en hoódde. ချုပ်ထားတဲ့ ရခိုင်ပြည်နယ် မောင်တော ဘူးသီးတောင်မြို့တွေဆီ ပြန်လာဖို့ ကာယကံရှင်တွေဆီမှာရော သဘောထား ဘယ်လိုရှိနေပါသလဲ။ ကော့ဆက်ဘဇာရောက် ဒုက္ခသည်တယောက် ပြောတာက Ibá óiye de, ya hoódde ibá óiye de, Rohingya ókkol fara zaibo gollai. Rohingya ókkol fara zaibo gollai, de asé degana guccíre eçe fún gore, tuáñra ki hálotot aiccó, añára ai faijjum né, ar endilla endilla de asé fún gore de, hintu de asé maáni ókkol tuler de, tuáñra ki hálotot aiccó, añára kiccú farim né, ai farim né, enten goijjé de, endilla uggúa maincór utti, kemotti uggúa maincé ki hoór fúniso yala. ဒီကြောင့် တို့ မပြင်ဘဲနဲ့ ဒီမှာ ကျန်ခဲ့လိုက်တာပါ။ ကျုပ်က ရခိုင်ပြည်နယ် လွတ်မြောက်သွားပြီ။ AA က ဒီနေရပ်ပြန်ရေးကိစ္စကို အလျင်စ တိုးချဲ့ဆောင်ရွက်ဖို့ လိုပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့က နိုင်ချင်တာပဲ။ ဘယ်သူကပဲ ထိန်းချုပ်ထိန်းချုပ် ဒါက အရေးမကြီးဘူး။ အရေးကြီးတာက ဘေးကင်းလုံခြုံမှု၊ သာတူညီမျှမှု၊ ဒီဟာပဲ အရေးကြီးတာ။ Ehón na? Arkan yián zará tor zaibo zogói ze ibá uggwá Ruáingga ye hoódde. Nam no hoówa media walaye. Toh mani, ze ók cúk goríbo gorók goi, ze loibo louk goi. Añárattú security sáñte zai fara foredde. Ó bazi. Mani Arkan yián ze loibo louk goi, ze ók cúk goríbo gorók goi, añárattú hefazotor sáñte héçe tái fara foredde. Héçe tái faille, añárattú hefazotor sáñte zodi héçe tái faridde óile, tóile yiánor uore fúni soó na. Ze loibo louk goi, Arkan yián Moge louk goi, ya Bormaye louk goi. Añárattú lungcungor sáñte, security sáñte, hefazotor sáñte, añára héçe tái faridde, dase añára yián saidde. Ar Arkan yiánoré de Mogore, Moge kobza gorí félaiye de tokriban 2024 or lóti. Mane 24 or akéri matá lóti kobza gorí félaiye. Baade no, ပြီးခဲ့တဲ့ အစိုးရတွေ လက်ထက်တုန်းကလည်း အဲ့ဒီသူတွေ နေရပ်ပြန်ရေးနဲ့ ပတ်သက်လို့ အကြိမ်ကြိမ် ပြုလုပ်ခဲ့ကြပေမဲ့ တရားဝင် ပို့ဆောင်နိုင်ခဲ့ခြင်းမရှိဘဲ တရားမဝင်လမ်းကြောင်းကနေ ဝင်လာသူတွေကတော့ မကြာခဏဆိုသလို ရှိခဲ့ပါတယ်။ လက်ရှိမှာတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်တစ်လျှောက်ကို 2024 နှစ်ကုန်ပိုင်းကစလို့ အာရ Mani age yó kissú kissú manúic Bangladecótti, sorkar uba táite farai farai tákkil, roiyé, zoiyé. Te ehóno dase kissú kissú manúic faraiyé goi hoór. Te goto dase 24 or akéri matá, 2024 or akéri matá zaiyóre dase Bormar ti Mogor loi félaiye. Toi Mogor loileó louk goi, uitar hotá hoiyé de, hailla har, Bañillar hotá, eçe uggwá Bañal uggwá no mate né, Ruáingga hoilé, gondolar hísabe Bañillar hotá hoóidde ri. Toi Bañilla ye hoódde, toi dase Mogor loileó louk goi, añára lungcung goríyore security sáñte hefazot gorí tái fari né saidde hoóde. Añára yar tolan saidde. Añárattú kessú lagedde no. Toi baki mati zane de híte éilla mate de niya. Mati no zane de híte, Mati no zane de híte dase uin mate, añárar dóil mate deri. Toi endilla. Toi baki buzo, RFA r hóbor ó bon ói zaibo, Trump e bon gorí di, Trump e bon gorí dibolla 16 tarík kiyólla tahawa diye, ho tuáñrar yó hossá diya no zaibo, ar tuáñra yó bon, tuáñra añár uldha. Ó, VOA r hóbor ó bon ói zaibo, tuáñra yó añár uldha, tuáñrar hóbor ó bon, tuáñrare giya diya no zaibo ar. Mane, yián en hóra, bon ói zaibo golla beci issa. Toi Husen bái gal maitto de híba yó hoçé hono hobo, íbar bono, VOA bon ói gele yó ono bon no zaibo ne. Baki raha, hoitó saidde ki, añárar hálot, aijjó añára hoddúrot yián hoi no fari, yián hoi faille onorare zanaiyum. Maincór hotáre hono biccác gorí no farir. Zetókkon tuáñra video wagera lon no fo, hétokkon tuáñra kiyór hotáre biccác goríbar nái. Video wagera ekkán kissú lot fa foribó. Lot faiyé de óile, tóile yiánor mazé tuáñra kissú ekin goillé gorí faribá de. Maincór hotá de hótor házar dóilla táibo. Ar añára biccác ó keéngorí gorír, tokkor goríyore. Toh añára noóileyo hodó añára dase endilla mayus no, zinor zoriya Thailandor maincór dóil beça moille beçire yó ziañta gañtot gola diyore meçi zafai diya foré, bola zori tin sair zone dóri loi aibó, beça moille, tui itar fúañti mori faribi né? Thailandor mazé endilla hodún asé. Ikká border bútore, eri mura bútore, muru. Beça moijjé, beçire bola zori sibi dóri aniyóre hoborot gola diyé. Beçi moijjé, beçare gola diyé. Toh zar fúañti ze zura, tui ítalla zura bañdibi de no, ítar fúañti tuiyó mora foribó, faribi né, faille mor. Tui mor goi. Tui uite moille uba hañdi hañdi, íbare bañdi liyaiye rosi loiyóre golai di. Bañdiyóre óre kúñça bútore bañdi di. Te endilla añárattú, ó dase añárar ibá furai giyói, Bangladecór neta céc gorí felaiyé, Bangladec ki furai giyói né asé de no, no de táke. Te añára, ibá asé, añárattú asé. Mori giyói de no. Toh kissú kocmokoc óiye de hoçé zaibo. Incáallah, Allaye toufik douk. Itará keéngorí kélaiyé de sisi añára, añára dóri no faridde. Keéngorí kélaiyé uite aiccé de. Híin loiyóre bout hotá solibo, ene ki óibo né? Toi baki raha, entezar goró, entezaror mazé bout kissú fait faro. Allah bekkúnore toufik douk. Hóboror tasilor mazé táiba der, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóbor inle fori no táikko, dua goijjó, Kuran foijjó, Romzan yiánor mazé. Dua goijjó, Kuran foijjó. Kissú faida héçe faiba de. Tuáñr matá sil háli ói kissú faiba. 100% demagottú 3% demak estemal gorí faro, 4%. Ar baki beggún eddúr buta táa zagói de. Toh honíkiye zodi 4% estemal gorédde óile, ítare fusár gorédde Pakistanottú aiccé de bálla, ek to kissú ken buzá cúru goillí, en hoó. Hotá buzón né? Étalla tuáñra faillé 10% estemal goró. 10% estemal goró, kucíc goró, kengóri estemal goríba, den Allah tuáñre toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.